にちは。こんにちは。ナニです。マニです。文法語へようこそ。Okay, today is episode 2 of N5 grammar, and the grammar point is 何々でしょう。So, でしょう is usually translated as probably or right. So, on the basic level, what's the difference between です and でしょう？まあ、でしょうには There are two meanings in でしょう。If you ask something 聞くときの疑問形。あともう一つはちょっと明日は晴れでしょう。天気予報とかで言う多分 will とか might とかの感じ。だから両方あるからそれを混ぜない方がいい。でしょうかとでしょうを混ぜない方がいいと思うんだよまず。Okay. Yeah, so でしょう is like 本当に just asking like isn't it? You're quite sure about something. But でしょうか is like you are not sure about something. Okay. So ですかの polite version is でしょうか。Okay. So でしょう is when you know the answer and you're just kind of like agreeing. Like かわいいでしょう。かわいいでしょう。そう。When you want to ask something, you can't use でしょう。でしょう is kind of just confirming. Yeah, just confirming. Yeah. You have to be careful because sometimes it sounds a bit rude. If you like, I heard sometimes non-native Japanese speakers use でしょう a lot, but it doesn't sound polite. Between friends, we never use でしょう because it sounds too formal. I wonder why on the textbook there's this sentence because actually we don't use it. So the levels are you don't know the answer and you want to ask a polite question. これは何のコップですか? More polite. これは何のコップでしょうか? そう。You don't say これは何のコップでしょう because in a polite situation it's rude and among friends you wouldn't say it. So actually, we don't use it. I think the only situation which we really use this でしょう sentence is maybe mom say to the children 片付けてないでしょみたいな感じ。So like ちょっと it sounds aggressive. And ちょっともう分かりきってることに使う。So you need to make sure that you make the difference between でしょうか and でしょう。But with the probably 意味、you can use でしょう。雨が降るでしょう。そうだね、雨が降るでしょう。まあめっちゃフォーマルだけどね。私はこの旅を忘れないでしょう。But why don't you just say 忘れない？まあ意味は私はこの旅を忘れませんとこの旅を忘れないでしょうは同じなんだけど多分 it's just more stylistic issues. Okay. So meaning is separate, actually same. So you need to separate でしょう into two halves. There's the isn't it half where you have to be careful of the usage, and there's the probably half, which is formal way of, or stylistic way of saying probably. 雨が降るでしょう。忘れないでしょう。でしょうか問題はでしょうかはすごい使うんだけど、何々でしょうっていう言い方は probably だとしてもカンファーメーションバージョンだとしてもあんまり両方とも喋りでは使わない。でしょうは使わない。あんまり使わない。でしょうかはめっちゃ使うけどね。Oh, it's mostly used in like essays and stuff, right? エッセイとか、あと on the TV Weather forecast. Yeah. Yeah, technically you can say 私はこの旅を忘れないでしょう。But if you say it in daily conversation されて私はこの旅を忘れないでしょう。It sounds a bit too poetic. Okay. これで終わりでしょう。これで終わりでしょうか？終わりですね。かわいいでしょう。明日は晴れるでしょう。よろしいでしょうか。